Tabro. Hello, Habiro. No, Kerala, the Gila, Bobon. Was it Bangalore, Bangalore, Kerala, Charlie have? Me the Pangi Haitane. Why? Pangi Mika, Manupado, Gamago Fardo. Why? Nupado, my ten paro. Kambajagata, no Kerala, Parito. Nothing, Kerala have nothing. Bangalore. Oh, Bangalore, the Kerala, they Paraga Bangalore, like and a Jum to it and annoy. Kind of Kerala, for Bangalore, I have not the one area. Bangalore, they party over. Other worry to Hayakon Sanarzico, where we be at the Pang the police. Pang the Pang of Natro. Why at the Hayang or Sarzico, where we be at the Boko? Police, they were some in the evening now. Or Sanarzikitan White Tribo. Okay, brother. Mapuroi hingna hato piramaba Twba Yairipok Khoirom Makha Lekaidagi Nupa Asiga Bangalore dagi Kerala Police na Fare Hairi Ningsing Bayavadi Moirangthem Twba Kerala da company amada Tabak Toduna Laibani Mahak Mamanabi Singa Punna Hokiba Tang Tara Mangada Shopping Set Padagi Ngasi Pawu Mafung Kangdana Lady Sen Basongba Yauram Gadra Haiduna Mausu Oibaga Mapuroibane Izatki Kanduna Media Yaudavida Lon Tibe Yava Tire Adubu Pangba Kova Laitre Aroibo Oina Mayamgi Mateng Yaurga Mediagi Kutangdagi Mateng Pangbinaba Magi Nupibusu Fangnaba Mateng Pangbayu Matamga Fatavaga Patanung the Tolom Gadra Haiduna Imung Manung Amadi Mapuroibana Kahena Awaba Haibadu Oire Hek Tengnabaga Mapuroiva Call Tobira Uhaiduna Mahaki phone number share tawduna Facebook ta viral oirakliba asigi asengba wari amasung langla langsinadu mayam da pokdam zarake mahaki mangkhiba nupi asibusu fangnaba video asigi khuthangdagi haijari ngangkhlawai dagi Moirangthem Amarjit aduga mahaki nupi Moirangthem Thoithoibi mapagi mamingna ingo Moirangthem Amarjit amadi Moirangthem Thoithoibi makhoi ani kaina katlaga yumban bagi punsi lambida khongdarakhi Amarjit ki mace ama Kerala da lay hariba mace ase company amagi thabak tawraga laybani Amarjit yumbalaba matungda Manipur da senthok lambi leitabadagi macena Amarjit amasung mahaki nupi Thoithoibi punna sangaknaba hairakhi madudagi makhoi ani September tha da sangkhibani Kerala da sangminnarba matung Amarjit masagi anaba haibadi nung leibadagi February tha da amuk Manipur da tholakhi Manipur da laying duna farwa matung Amarjit na magi nupi Thoithoibi da ai amuk sanglak lage naba farbanina haibada Thoithoibi na sanglak lanu nangdi adha adum irikso thauraga leiro aduga madei Amarjit ki mace Rosni ga March sa tholak lage hairaga leibadagi hantak December 15 da Thoithoibi market chatluge haibadagi mamanabi singa market chatkibadagi adumak thiba khangkhidabani mangkhiba numit asi phawada Amarjit ka adumak nungtigi phaw phawna ramkhi madugi mangkhriba matung Thoithoibi gi message sama lakhi madudi mahak nupa atopa amada sele haina madugi matung Thoithoibi mandom sahoi dasu Amarjit ki yumda laktuna sele khotle madugi matangda Amarjit ki mase Rosni dasu message tharak lamki amadi mache gi macha tombi dasu message tharak lamki aduga Thoithoibi na sele haibasi mahaki madom cha dasu message amadi call tawduna hairakhi tawdok asiga mari leinana mangkhiba Thoithoibi mahaka kaina kattuna ahan ba lawkhiba mapuroiba Amarjit na mabu thiba phangnaba Moirang police te FIR palaga thibani amadi Kerala police tasu FIR panduna mangkhriba mahaki nupi bu thihalli adum oinamak ngasi fawa Thoithoibi langla langjin amatta phangdri mahaki nupi bu phangnaba thibada miyamna sumating pangbinaba hairakli aroibada haijaningbade iramdam asida yeknabana lan taratuna iramdam asibu machet thugainaba kaihannaba selingai sairak asida nupi oibi singna selgi amadi paishagi langda thuduna nungaiba kharakhak pambagi tungi wakal khanthadana ngayhak ki oiba wakhalda masabu mamal pidna yoliba maru oina mapalda leibi nupi singna asigumba thabaksi kharadi heli masimakna mapanda leiba nupi loinamak haijaba natte mapuroibana warba matamda saruk yaminnaduna hotna minaraga nungaiba kharada penthokna leminnabana phattabra ngayhaki nungaibana tunglam sattakari oirakani sadongi phajaba kalakpa mihobadi atenba matam kharakhakini ahal oiraklaba matamda thajaba mahakna punsi loidri faw punsi khongloi aduga masa masu singa nungsinana leiminnaribani haibasi adom na kaubiganu